Ũtukũ nĩ 19, mwei nĩ wa 8, mwaka nĩ wa 2025. Karibu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na twambĩĩa na vilingi wa maũvoo. President William Ruto na mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga nĩmatũla mũtĩ ayumbe na maseneta kwa kĩla maweta ta matw'ĩkĩthĩtye mbunge kĩwanza kya ivaki kuma kwa anene silikalĩnĩ na magavana nĩ kana kwololosya ũthũkũmi woo ĩla meĩkĩa silikalĩ nene na ila sya kaunti kĩthiminĩ. Ruto na Raila, ala matongoesye kĩkalo kya vamwe kya ayumbe ma syama ii ilĩ kwĩ ĩyoo, nĩmalũlũmĩilye kana mbunge ya oyu yusũĩtwe nĩ ũlũsani mũthei, na no nginya mũtuo ũũ ũũngamw'e vate kwĩsũvana, vala waweta kana ayumbe ala meũtwaĩĩsya kĩĩ nĩmekwĩkĩwa mbĩnĩ. Benjamin Mwaka nũkũelesya. Nĩ kĩkalonĩ kya vamwe kya ayumbe na maseneta kyamanĩ kya UDA na ODM, vala President William Ruto kwa ĩvinda yĩngĩ watũla mũtĩ mbunge kwa kũtw'ĩkĩthya ũthũkũmi woo, na mũno mũno ũla wa nzama sya mbunge kĩwanza kya ũlũsani, ĩla meũmekĩa kĩthiminĩ maovisaa ma silikalĩ nene vamwe na magavana kwĩsĩla ũkolany'a wa mavaki, no kana kwololosya ũthũkũmi woo. Na yu President ewete ĩvinda nĩĩvikie ayumbe ala meĩkony'a na mĩtuo ĩĩ mambĩĩe kũsyĩmwa nĩ makovo. A few members of your committee collected 10 million shillings so that you could pass that law on anti-money laundering. Did you get the money? So there are people who are destroying the credibility of parliament, and they are collecting money in the name of parliament. And some of the time, or most of the time, that money never gets to parliament, it gets to a few people. We are not going to shame them. We are going to arrest them. Nĩ ndeto ila ayumbe syamanĩ ii ilĩ maendee kũlũmĩlĩĩlya nĩ ngeni kwoo na nĩ sya ũvũngũ. Ateo aineenea mũkutanonĩ ũũ kwa ĩvinda ya mbee, mũtongoi wa ODM Raila Odinga nĩweekĩa ngalĩkonĩ ya President William Ruto. I thought you were saying people should reduce lobby. Lobby. This other one you have talked about is alien to us. Every committee has got a member who is, how do you call him? A welfare bunge is giving a very, very image of parliament. This fellow who is called chairman of welfare in committees, what is their job? What is their job? Extortion, that's it. And that is what Prime Minister is saying. Kaũ ũũ ũinathelela vaa, mũtongoi ũũ wa ODM Raila Odinga yu endaa ayumbe metĩkĩle kũlekya kĩnandũ kyoo kya NGCDF, na ilovia ii itũngwa kwa silikalĩ nene na ila ingĩ iithi kauntinĩ. Aiweta wĩa woo ti ũthũkũmi, ateo nĩ kũseũvya mĩao. Raila ĩngĩ endekethya Senate ĩve na ũthasyo wa kwĩkĩa magavana kĩthiminĩ, aiweta ũũ ti ũthũkũmi wa maseneta ona vanini. These members of parliament do not run or manage NGCDF, but they offer meaningful oversight on the implementation of projects at the constituency level. If you have yourself being involved in construction of roads, building of schools, building of hospitals, who is going to oversight you? Who is oversighting you? Kĩkalo kĩĩ kya vamwe kwĩ ũmũnthĩ kĩĩvanĩe kũkunĩkĩla mwĩano wa wĩw'ano wa ODM na UDA, ũla weekĩanĩiwe saii mweinĩ wa katatũ, ũla waĩ na ituĩ 10, katĩ wasyo ne kũthũkũmĩthya nginya mũthya livoti oyu yĩ nguma ya NADCOM. The panel that we intend to create will recommend a victim compensation legal framework targeted at amendments to the Victims Protection Law, which right now is not operational and therefore is not viable for this particular effort that we are carrying out. And some of the characters running up and down around, if they are given this nation to manage even for a day, the country will sink because they don't have enough wisdom and enough foresight to be able to manage the complex society that is Kenya. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Atongoi kyamanĩ kya DCP matongoew'e nĩ mũnini wa ndongoi ya kyama kĩĩ Cleophas Malala nĩmathingĩlĩĩla kana silikalĩ, kana ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nũkũsyoka vaa Kenya wakana ũũ, na aatĩĩi ma kyama kĩĩ onthe mena ũthasyo wa kũmũthokya kĩwanzanĩ kya ndeke kya Jomo Kenyatta na kũatĩanĩa na mũuo nginya katĩ wa mũsyĩ wa Ilovi na ĩtina kũtwaĩsya ũmbano wa kĩũteti kĩwanzanĩ kya Kamukunji. Malala nĩwaweta kana nĩmakũnĩte livoti kwĩ inspector mũnene wa volisi na maovisa ma volisi nĩmaĩlĩte kũnenga ene nthĩ ũseseei mwĩanu nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ĩno vate kũlikĩĩla kana kũvalaany'a mũuo wa ene nthĩ, vala ĩngĩ makany'a silikalĩ ĩũlũ wa mũvango wa kũmwĩkĩa mbĩnĩ Gachagua avika vaa Kenya. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Nthĩnĩ wa ũneenany'a na nyũmba sya ũnyaĩĩkya maũvoo, Cleophas Malala vamwe na atongoi angĩ nĩmaweta kana ndongoi ya kyama kya DCP nĩkwĩthĩwa ithoka vaa Kenya kana kũsyoka Kenya wakana ũũ ũkĩte. Malala ayumya wĩtano kwĩ ene nthĩ ma Kenya vamwe na aatĩĩi ma kyama kĩĩ kwĩyumĩlya kwa wingĩ kũmũthokya Gachagua vaa Kenya. Last week, we announced that our party leader, His Excellency Rigathi Gachagua, will return to the nation on Thursday, 21st August, at noon from the United States of America. We want to confirm that his return is still as scheduled. Second, we call on the people of Kenya to show up at the Jomo Kenyatta International Airport at 8 a.m. to receive our beloved party leader. We shall have a mother of all peaceful processions upon his arrival. The procession will begin from the Jomo Kenyatta International Airport to the Central Business District and later address a public rally at the hallowed Kamkunji grounds. Aendeea na ũkũlya maovisa ma volisi kũĩkĩĩthya kwĩna ũseseei mũthenyanĩ ũyũ Gachagua ũkethĩa ailika vaa Kenya, kũĩkĩĩthya kana mĩatĩanĩo ĩla ĩkethĩwa ĩtwaiwe nĩ ene nthĩ aya ndĩnalikĩlwa kwĩthĩwa ĩkethĩwa ya mũuo. The police are hereby notified to provide security and they should not dare to demonstrate against the people of Kenya. We have done a letter to the Inspector General notifying him of the said activity. We confirm that indeed we will, and as a party and as the people of Kenya, we shall gather at Jomo Kenyatta International Airport starting from 8 a.m. This is to ensure that we plan ourselves adequately. We have people traveling from across the country. Kumana na kĩĩ, nĩmaweta kana mesĩ mũvango ũla silikalĩ ĩvangĩte wa kũmwĩkĩa mbĩnĩ kana kũmũkwata Rigathi Gachagua avika vaa Kenya, kana kũvĩndũany'a ndambũka yake nthĩnĩ wa kĩwanza kĩla ũtonya ũlika vaa Kenya kya ndeke. Aiweta kana vata mũnene wa ndongoi ya kyama kĩĩ na aatĩĩi mayo nĩ kũĩkĩĩthya kana kwĩna mũuo, na mayĩsa ĩtĩkĩlana na mũvango o na ũmwe wa kũmwĩkĩa mbĩnĩ Rigathi Gachagua. We are also adequately informed of the mischief and also plans by President William Ruto to have our party leader arrested upon his arrival at Jomo Kenyatta International Airport. We are also informed that William Ruto is planning to divert his plane to either Kisumu or Mombasa International Airports to arrest him from there. We have encouraged our members to also plan to receive him in those respective airports. We want to be very particular and candid on this matter. Take notice that any attempt to arrest Honorable His Excellency Rigathi Gachagua once he lands in the country will be met by our supporters across the country. We have asked our supporters to be on standby. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Amwe ma amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ nĩmathingĩlĩla vata wa kũveta ivathũkany'o ila syĩthĩĩtwe vo na mwene nthĩ wa Masakũ kũthũkũmwa ũndũ vaĩlĩte. Amemba aa maneena kĩĩ nthĩnĩ wa kĩkalo kya nzama ya mbunge yonthe kũneenanĩsya ũkũlyo ũla wathakiwe mbungenĩ ĩno ũkũlĩtye ũthei kũnenganwe ĩũlũ wa maũndũ ma ũthũkũmi mũvĩanĩ wa ũandĩkani na silikalĩ sya mĩtiũko, na vala mbeenĩ kwĩ kũnakũsĩĩwa ngusanĩsyo isu nĩ sya mũthenyanĩ wa ĩo. Daniel Mwongela na livoti ĩĩ. Nĩ ũndũ maũndũ meeilye vaa mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ ĩvindanĩ ya ũneenany'a ũsu. Nĩ kĩtuminĩ kĩĩ vala MCA mwolote kwĩsĩla kwa kyama kya UDA mbungenĩ ĩno, o ũndũ ũmwe MCA Francis Kĩtaka malikĩla na kũkũlya amemba ma mbunge methĩwe na ũneenany'a wĩna ũima. Ameumia, awache kupelekewa masengenyo, tafadhali nimewaomba. Ameumia, kama mna huruma na yeye, mimi niko na huruma na yeye. Tumetoka mbali na yeye. Spika ameumia, alikuwa hajazoea hii. Yeye anajua kalamu na kufunga. Amehangaika huyu mtoto, amehangaika kabisa kabisa. Wajambani. Hiyo kitu tuache. Haki hiyo kitu huwa inaniuma, inanikera, naumia. Bado mnajikaza tu. Ai, ekai nenu. Wanadamu auwe nu ekai. Hebu tuache hiyo takataka. Hiyo busi yote tutupe. Na kama kumekosa mtu wa kuita spika na gavana, hao ni watoto wangu, hao nitawaita, wacha niwaambie. Hapana, kwanza nataka spika na gavana, mimi Rose, mimi. Sababu najua spika ni nani, na mimi najua gavana ni nani. Look at the other member like you have an issue with that member. Honorable members, we have a long way to go. We have a very long way to go. Can we sit, have a conversation that is meaningful to serve our people? Forget about the positions that we are seeking. Forget about the positions that we have. One time, one day, you will not have that position. Make use of it and let us have a positive impact on it. Honorable members, I implore you, let us put our county first. Criticize me, correct me in a view that you want me to be better. If I have a problem with my chair, let me approach her and say, "My chair, unanifinya hapa." It is important. So that once we leave that gate, we will also be friends and acquaintances because we have much to do in the future. Ũndũ wĩ ũvo ĩtina wa ũneenany'a mũvyũ, MCA wa Matungulu West, Lucky Nzau, nĩwesa ũkũlya spika wa mbunge ĩno ya Masakũ aumye ũtwi wake kũkonia ũneenany'a ũsu, ũndũ ũla ũtumie vethĩwa na wĩw'ano. Vala ĩtina wa ũneenany'a ũsu, spika wa mbunge ya kaunti ya Masakũ Mwandu Ann Kiusya ũmya mwolooto wa ũkũlyo ũũ wa ũndũ maũndũ ma ũandĩkani methĩĩtwe maitwaĩwa kauntinĩ ya Masakũ ũkakunĩkĩlwe ĩngĩ nĩ nzama ya maũndũ ma ũthũkũmi mbungenĩ ĩno ya kaunti ya Masakũ. A summon under paragraph 1 shall be issued by the clerk on the direction of the Speaker or the chairperson of the committee acting in accordance with a resolution of the committee. So, Madam Chair, I want to say it is also good we make a resolution after the long debate on the way forward. And as the whip of the third Machakos County Assembly, Madam Chair, I would want us to make a resolution that the debate we've been having here the whole day, we make a resolution that it be taken back to the Committee of Labour. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ. MCA wa ward ya Kĩkũmbũlyũ South kauntinĩ ya Makueni, Jades Kalũnda, nĩwavũthĩĩsya ũneeni ũla wĩthĩĩtwe vo wa kana kĩlio mbunge kya Kibwezi West kĩthĩĩtwe silikalĩnĩ, aiweta vaingwa mĩlati ya maendeeo ĩtonya kwonanw'a ya silikalĩ ya katĩ kĩlionĩ mbunge kĩĩ. Kalũnda aneenie kĩĩ mathikonĩ ma Boniface Mwanzĩa, ũla ũnatiiwe nĩ thayũ kwĩsĩla mbanganĩ ya lelũ kyumwanĩ kĩvĩtu, lelũnĩ wa kuma Emali kũthi Ũkĩa, na ala maendee, kana mathiko ala maendeeie kwĩ ĩyoo kĩsionĩ kya Kwa Ndava wodinĩ ya Ngũũ Masũmba, na vala ambunge atatũ ala maũngamĩe ilio mbunge ila lelũ ũsu wĩsĩlĩte makũlilw'e wĩsĩthĩa nĩmaũthĩnĩkĩa kana nĩmakwatana na kũĩkĩĩthya lelũ ũsu nĩwaseũvw'a kwa kwĩkĩwa lami na ateti kũeka kũtũmĩa ũlelũ kwĩkũnĩa maleve. Mũlei Mũlinge nũvikie Kwa Ndava na atũmbanĩsya ĩ livoti. Savalĩ ya mũthya ya Boniface Kilonzo nĩyo yaseũvya kĩtaa kĩthĩanu kya kĩũteti kya oyu mĩtũkĩ kya kũendeea kũkosa ũtongoi wa President William Ruto. Vala Jessica Kalũnda watũmĩe ĩvuso yu kũvyaĩa ĩtheka wano wa kana ĩlembeta ya Ũkamba nĩtethekete na maendeeo silikalĩnĩ ĩsu ya President William Ruto. Aiweta President Ruto nĩwaumĩtwe nĩ ũtongoi wa nthĩ ya Kenya. Timu yitũ tiĩ kĩvũthya mama, na keka nithyĩ twĩ na kyathĩ vaa Kwa Ndava, nĩ kũũngamya kyathĩ nĩ kana tũke mathikonĩ aa ma mwana waitũ. Kĩvũthya kyu kyovũthasya asyai nĩ kwĩthĩa maewa maĩ na mbesa mbingĩ. Kĩvũthya kyu kyo nĩkyũthela 2027, nũndũ twĩ na ũndũ wĩtawa wa one term. Nĩtũũthi ũvĩndũa William Samoei Ruto tũmwĩkĩe kamini ĩĩ akalike kũ kwa Eldoret. Bwana Yesu asifiwe. Na tiithi kwĩkĩa ũla ũngĩ kamiti tĩkamũlekye navu athi akamanthe kwoo. Bwana Yesu asifiwe. Nathi kwĩkĩwa kamini nĩ mũndũ wĩtawa Kalũnda wa Kalũnda. Tĩ ĩmwe kana ti ĩmwe? Mwasya mwĩkwenda kĩvũthya kũu kwitũ Kibwezi West. Lakini tyo mwamona moka va andũ atano matũmwa ĩla kwatw'ĩka nĩ kwavũka. Andũ atano matũmwa vo na vaingwa mũwete syĩtwa ya ovisi ũla ũthũkũmaa. Ũndũ ũsu nũthi ũthela syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Vala no mũthenya ũmwe ĩtina wa mũmbunge wa Kibwezi West Mwengi Mutuse kũweta kana contract ya kwĩkĩa lami kĩlomita 20 sya lelũ wa kuma Emali kũthi Matiliku nĩminie kũnenganwa. Mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi Doctor Maurice Wambua watũmĩie ĩvuso yu ya mathiko ma Boniface ũla ũnatiwe nĩ thayũ mbanganĩ ya lelũ, lelũnĩ ũsu wa Emali kũthi Ũkĩa. Kwenda Mutuse, Susan Kĩemba wa Makueni na Joshua Kimilu wa Kaiti kũkwatĩanĩa kũĩkĩĩthya lelũ ũsu w'onthe nĩweekĩwa lami. Lelũ ũya Gaddafi ũnakwĩie wĩ na ma MP atatũ, MP wa Kibwezi West, MP wa Makueni na MP wa Kaiti. Nĩkũlya ma MP asu onthe maie sauti syoo sya kĩsiasa kando. Nĩ monthe me mbunge mekĩe vitii ma make sure lelũ ũsu nĩwekĩwa mbanjetinĩ, na ndawatamaka w'onthe wĩthĩe nĩwaseũva. At least andũ atatũ kwa kweli nĩkũũmwa nĩ lelũ ũmwe. Mbee wa Kalũnda, Kalũnda ayũka ũtw'ĩka MP, akoka kũna wĩa ũngĩ. Akethĩa asu makũnie wĩa ũla waĩlwe nĩ ũkũna. Na aũme ala angĩ me vaa maĩthĩ ũtw'ĩka kĩvĩla nĩmekosa MP makakũna wĩa ũngĩ. Aa onthe maikũnĩa maleve ũtongoi wa ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kũtw'ĩka president wa nthĩ ya Kenya ũsakũaninĩ tũendete. Oyu tũkĩlya ana ala maitũ 2027, kura twĩkambĩlĩsya syonthe sya ũsumbĩ Kalonzo. Maũndũ Kalonzo avĩtya ĩ 2027, ũndũ ũvĩtya nengĩ tũkũũngama akavĩtya. 2032 tũkongamya Sonko, tũkavukũwa nyota, tume vaa, twende va, twende mũondo. Mũtongoi TV kuma kwa Ndava, Ngũũ Masũmba, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tũisonga na mbee nĩ kana mũsili mũnene wa makoani Martha Koome nĩwaũya vanene matĩsya ma mĩtandaonĩ ala methĩĩtwe mayelekelw'a kũla kwĩ mũvĩa wa koti, aiweta kana matĩsya aa mavanĩĩte kũvalaany'a mũvĩa ũũ wa koti kũthũkũma wĩyũngamĩĩte. Aineenea kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala ũvingũie ĩkomano ya asili ma makoani na athũkũmi ma kotinĩ, Koome nĩwakũlya mbunge kũvĩtũkĩthya mwĩao wa kũũngamĩa asili ma makoani kavindanĩ kala mathyũmũĩa wĩa nĩ kana kwĩanana na nthĩ ila ingĩ ĩlembetanĩ ya Africa. Angelina Musee na maũvoo aa. Aineena kavindanĩ kala wavingũa ĩkomano yĩĩ na yĩla nĩ asili ma makoani na athũkũmi ma koti vaa nthĩ ya Kenya, mũsili mũnene wa makoani Martha Koome yu nĩwaweta kana matĩsya na kumangwa kwa athũkũmi ma koti, na mũno mũno asili ma makoani kwĩsĩla nzĩa sya kĩmĩtandaonĩ, kwĩvikĩa kũmatũnga na ĩtina vala yu ũkũelesya kana mwaka wa ilovia wa 2024 na 2025 nĩmavikĩte kũmina namba nene ya makoani kotinĩ. Nja, and a threat to the judicial independence. Over the last one year, we have witnessed a worrying and ugly trend of increased cyberbullying, targeted harassment, and orchestrated online campaigns against judges and judicial officers. Social media platforms, while serving as important spaces for dialogue and information sharing, have unfortunately become arenas where the dignity of judges and judicial officers are undermined. Ĩngĩ yu nĩwaweta kana mũvĩa ũũ wa koti nĩũendee na kwĩkĩa kĩthito kũmaandĩka asili ma makoani aingĩ, na ĩla nĩ nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya makoani nĩmakalaatwa. For this reason, we are continuously pursuing technologically powered initiatives such as e-filing, the integrated case management system, artificial intelligence supported National Transcription Center, the Judiciary e-application, and the Judiciary Academy e-learning platform, amongst many other initiatives. It is also important that we embrace and take advantage of these technological tools, as they have the potential to improve the efficiency of our system of delivery of justice. Ĩngĩ yu Koome nĩwaweta kana ona kũtw'ĩka vena mathĩna ma ilovia kumya aki kwĩsĩla nzĩa sya kĩdigital, ta mũvĩa wa koti nĩmatatĩte ũndũ vaĩlĩte kũĩkĩĩthya nĩmaolanga kwingĩva kwa makoani. Every technological innovation, whether in fintech, artificial intelligence, data privacy, biotechnology, or cybercrime, generates disputes that require thoughtful, principled, and informed adjudication. Therefore, this conference challenges us on two fronts. First, to acquire the knowledge and skills to understand and adjudicate disputes arising from technology and its disruptions so that our judgments remain relevant and responsive to this brave new world we are operating in. And second, to embrace technology in our own work, leveraging digital tools to enhance efficiency, transparency, and access to justice. Kĩlivoti vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Silikalĩ nene kwa oyu nĩyendee kũminũkĩlya kũseũvya mũtandao wa matukũ aa kana app, ũla ũkwĩthĩwa ũithiana ũthũkũmi wa athũkũmi onthe ma silikalĩ na ũikwatĩwa kwambĩĩa kũthũkũma kuma mweinĩ wa 10 mwaka ũũ. Ũwaumbũlwa nĩ minista mũveanĩ wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Geoffrey Ruku, ũla waweta kana mũtandao ũũ wĩĩthĩwa wa kũmanya masaa ala athũkũmi ma silikalĩ mavikaa na kuma wĩanĩ na ĩvinda yoo ya kũthi ũthyũmũonĩ nĩ kana kwaĩlya ũthũkũmi wa silikalĩ na mĩtuo ya athũkũmi kwaĩla. Ben Mũsaũ nũkũelesya. Unafikanga hata kabla ya saa 2 ifike? Yes. Aineenea kũya kauntinĩ ya Embu, minista mũveanĩ wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Geoffrey Ruku. Wewe ndio in charge hapa? Yes, sir. Na naona unarauka mapema. Nĩwaweta silikalĩ ta ĩkwĩtha ĩivithũa mũtandao mweũ wa kũmulĩka ũthũkũmi wa athũkũmi maovisinĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya kũvikĩa mweinĩ wa 10. Ruku eweta mũtandao ũyũ ta ũkũĩkĩĩthya Akenya meetha na mũtuo mũseo na kwaĩlya ũthũkũmi. By end of October, we will be launching a platform which we will use as a government to determine the productivity of each and every public servant in the Republic of Kenya. Tunalegalega sana in most of the government critical institutions, and we have to push people to change. And myself, as a Minister of Public Service, I'm going to do exactly that. We are going to push every government office to do what it's supposed to do. Because President of the Republic of Kenya is saying every Kenyan must be served properly. Public service delivery is extremely important. Kwĩanana na Ruku nĩ kana mũtandao ũyũ wĩkwatĩw'a kũsyaasya masaa ala athũkũmi meũvika wĩanĩ, masaa ala mekumaalũka wĩanĩ, na ĩvinda yĩla meũthyũmũanĩ kana leave, ũndũ ũla ũkũweta ta ũkũete ũthei ũthũkũminĩ na kũkitana na syĩko sya kũtĩa na kũselewa mawĩanĩ kwa athũkũmi ma silikalĩ. My people are very busy at the moment, working on an application, working on a platform, a digital platform, which will tell us whether you are at your workstation at the required time, whether you are doing what is required, whether you're on leave, whether you're on training. Because with the resources which we have, with the pay which we are getting, we can give ourselves, we can put effort and have much more output of serving the people of the Republic of Kenya than what we are doing at the moment. Minista ũyũ aingĩ eweta ũndũ ũyũ ta ũkũete ũalyũku mũnene na kũkitana na syĩko sya kĩkono kya wĩa, ayĩĩkĩĩthya silikalĩ ta yĩyumĩtye kwambatya iwango sya ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ. But the President of the Republic of Kenya is asking us, those who are in public service, please, we must work hard. We must do what is required. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na mũthya nĩ kana silikalĩ yĩkwatĩwa kwambĩĩsya mũsako mũvyũ wa kũsyĩmana na nzovi ngũne mũngũ kwa andũ ma viasala ala maiseũvasya, athoosya na atũmĩi ma nzovi ithi. Maũvoo aa maumbũlilwe kwĩ ĩyoo nĩ minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen aineena na andĩki ma maũvoo kũya kauntinĩ ya Kiambu, na vala wumisye ũkany'o kwĩ ala me matwaĩĩsya ũtandĩthya ũũ wa nzovi mbatane, aiweta kana mũsako ũũ wĩĩthĩwa wa mĩthenya 100 Kenya yonthe. Na jina langu ni Beverly Opora, muko na lokesheni 123. Afande wa taifa, wahurumie tu, leo ni baridi. Basi jambo ama jukumu langu la kwanza. As you very well know, when this administration came to office in 2022, one of the things that we put a lot of effort is to make sure that we deal with alcohol, production of adulterated alcohol, illegal brews in the county. And I must say that a great, great progress has been done. Between last year and this year, a lot also has been done, but still a lot more needs to be done. Our greatest focus is in relation to manufacture of second generation alcohol within the county itself. We have a problem with licensed manufacturers who are manufacturing the good alcohol, if I may say so, are also involving themselves in adulterating other alcohol. One would have a proper plant where they manufacture alcohol that is certified by KEBS, where KRA can be able to collect revenue, and then they have another satellite, smaller factories, especially in informal settlements, where now they manufacture illegal ones. We are putting on notice all the business people who are misusing their licenses that we are going to close their businesses. We are going to withdraw particularly the licenses for manufacturers who are using their manufacturing licenses to have other satellite businesses, manufacturing centers, especially in slums. Nĩ saa 1:30 sya kĩokonĩ, na vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo. Ĩtina wa ndatĩka nini nĩtha ndĩsyokethya na maũvoo ala me ĩthangũnĩ ya Daily Nation na ĩthangũ ya The Standard. Ndũkathi vaasa.